Zona Galleta. Does anybody know if we're looking out on the day of another dream? Momento embarazoso, episodio 1. Querida plastilina, así que estaba en este restaurante con mi mejor amiga Kate. Espera, el audio ya no se escucha tan feo. Oh, gracias por notarlo. Y es porque tengo un nuevo micrófono de marca y es de hecho uno de muy buena calidad. Mejor que el micrófono que encontré rondando un día por mi casa y con el que decidí hacer una animación. Ahora pueden escuchar mi voz como suena en realidad y no ese... Ok, regresando a la historia. Ahora, el lugar donde estábamos comiendo era realmente genial porque para los niños, en vez de un libro para colorear, tú podías preguntarle a tu mesero o mesera si podías tener un pedazo de plastilina. ¡Plastilina! Ahora no conozco a nadie que se resista a jugar con plastilina. Obviamente, Kate y yo teníamos que arriesgarnos. El problema es que ambas somos muy tímidas, así que teníamos que escoger quién le preguntaría al mesero sobre la plastilina. Y realmente esto no es malo, pero Kate y yo ya no estamos en edad para jugar con ella, así que si eres un niño y juegas está muy bien, pero si eres adulto te juzgan. Por eso ninguna quería preguntar. No sé cómo pasó, pero ella terminó convenciéndome. El mesero regresó 5 minutos después preguntando si necesitábamos algo más. Y fue cuando entré en pánico y todo se derrumbó. Solo tenía que decirle 7 palabras. Queremos un poco de plastilina, por favor. Y por alguna rara razón no pude ser capaz de decirlo. Así que no reaccioné y solo me quedé mirándolo y él me miró de esta manera. Y solamente pude abrir la boca y esto fue lo que dije. Jamás había tartamudeado tanto en mi vida entera. Y obviamente empecé a notarlo y al darme cuenta empecé a reírme de mí misma. Y luego sonaba algo así. Podríamos, perdón. La mamá de Katie tuvo que interrumpir y traducir lo que le estaba diciendo al mesero. Y después de dedicarme una mirada tratando de ocultar su juicio sobre mí, él se fue. Estaba muy avergonzada, pero hey, tuvimos buenas risas. Pero hey, plastilina, valió la pena.